Koncert nad koncertami. Tak bywa określany koncert Jankiela zagrany na cymbałach podczas zaręczyn Zosi i Tadeusza. Opis koncertu odnajdziemy w ostatniej, 12 księdze pana Tadeusza. Stary Żyd Jankiel prowadził w Soplicowie dwie przydrożne karczmy. Jedna z nich należała niegdyś do stolnika Choreszki, a druga była własnością sędziego Soplicy. Jankiel był jednak nie tylko karczmarzem, ale także, podobnie jak ksiądz Robak, napoleońskim emisariuszem. Wspierał go w działalności konspiracyjnej na rzecz tworzenia armii polskiej przy Napoleonie i zapewne jako drugi obok Maćka nad Maćkami znał prawdziwą tożsamość tajemniczego zakonnika. Po bitwie z Rosjanami, w której został ranny ksiądz Robak, Jankiel znika z Soplicowa i pojawia się dopiero wraz z wojskami. Podczas uczty zaręczynowej daje się poznać jej uczestnikom jako prawdziwy wirtuoz gry na cymbałach. Poproszony przez Zosię zgadza się zagrać, choć wcześniej wzbraniał się, tłumacząc, że odwykł od grania i panów się wstydzi. Wśród słuchaczy, zebranych tłumnie wokół niego, znalazła się nie tylko miejscowa szlachta i polscy żołnierze w służbie Napoleona, którzy w okolicach Nowogródka zatrzymali się na krótki odpoczynek, ale również włościanie, czyli chłopi, także zaproszeni na uroczystość zaręczyn. Koncertu słuchają więc zamożni i ubodzy, dostojni oficerowie oraz prosty lud, starzy i młodzi. Jankielowi towarzyszą dwaj młodzi Żydzi podtrzymujący pudło rezonansowe strunowych cymbałów. Wcześniej zadbali także o to, żeby instrument był nastrojony. Cymbalista, uderzając o struny drewnianymi drążkami, zwanymi także palcatkami, wydobywa najróżniejsze dźwięki. Od delikatnych i cichych niczym brzęczenie muchy, po hałaśliwe i dające wrażenie, że gra cała kapela. Mistrzowsko stopniuje napięcie, kształtuje nastrój, poruszając wyobraźnię i uczucia, emocje wszystkich zebranych. Za pomocą muzyki udaje mu się sugestywnie przedstawić dramatyczne wydarzenia ostatnich lat niepodległości oraz późniejszy los żołnierzy walczących o jej odzyskanie. Kiedy rozbrzmiewają skoczne dźwięki poloneza 3 maja i młodsza część słuchaczy ma ochotę ruszyć do radosnego tańca, starsi z tęsknotą przypominają sobie podniosły moment uchwalenia Konstytucji 3 maja, gdy powszechne było hasło wspólnej zgody: wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Pogodne wspomnienie chwil, gdy powszechnie uwierzono w możliwość przeprowadzenia reform ustrojowych, boleśnie przerywają fałszywe nuty, które mącą zgodne tony. Pierwszy trafnie odczytuje je zasępiony Gerwazy i wykrzykuje przejęty: znam głos ten, to jest Targowica. Konfederacja Targowicka została zawiązana przez grupę magnatów przeciwnych zmianom, jakie wprowadzała konstytucja. Działali oni przy wsparciu carycy Katarzyny, a Targowica stała się symbolem zdrady narodowej. Kolejnym wydarzeniem, jakie ilustruje dźwiękami Jankiel, jest rzeź Pragi, najbardziej dramatyczny moment powstania kościuszkowskiego. Sugestywnie oddane odgłosy krzyku kobiet i dzieci przypominają słuchaczom krwawy mord dokonany przez wojska rosyjskie na ludności cywilnej podczas oblężenia Warszawy. Ten fragment koncertu porusza zwłaszcza wiejskie kobiety, znające te przerażające wydarzenia z pieśni i opowieści. Kolejną melodię pierwsi rozpoznają skupieni wokół Jankiela żołnierze. Jest to tradycyjna pieśń o żołnierzu tułaczu, rozpoczynająca się od słów: idzie żołnierz borem, lasem. Wielu słuchaczy odgaduje w niej więc swój własny los, trudną dolę walczących w obcych armiach z nadzieją, że przysłużą się w ten sposób odzyskaniu niepodległości przez ich własną ojczyznę. Rzewne nuty żołnierskiej piosenki zmieniają się w zagrane z mocą triumfalne tony Mazurka Dąbrowskiego, pieśni, która powstała w tym samym miejscu i czasie, co Legiony Polskie, utworzone pod dowództwem generała Jana Henryka Dąbrowskiego, a 130 lat później stała się hymnem narodowym odrodzonej Polski. Ta legionowa pieśń, zagrana przez starego Jankiela w ogromnym uniesieniu, w obecności samego generała Dąbrowskiego, wprowadziła niezwykle uroczysty ton. Zebrani słuchacze odczuli podniosłość chwili, a poruszony muzyk, nie kryjąc łez wzruszenia,
ucałował z wdzięcznością dłonie dowódcy, który był dla niego urzeczywistnieniem nadziei na odrodzenie Rzeczpospolitej. W ten sposób poeta wykorzystał muzykę dla zbudowania podniosłego nastroju i podkreślenia wagi sceny finałowej, w której zbiegły się wszystkie wątki utworu i splotły z prawdziwą historią. Latem 1812 roku drogą wiodącą przez Nowogródczyznę rzeczywiście przemaszerowały wojska napoleońskie zmierzające ku Moskwie, a 3 dywizje piechoty pod dowództwem generałów Dąbrowskiego, Kniaziewicza i Zajączka zatrzymały się na odpoczynek na wschód od Nowogródka, rodzinnego miasta Adama Mickiewicza. Uważny czytelnik zapewne przypomina sobie, że melodia Mazurka Dąbrowskiego pojawia się w pierwszej księdze poematu. Tadeusz słyszy znajome takty pieśni Legionów, gdy pociąga za sznurek zegara kurantowego stojącego od wielu lat w Soplicowskim dworze. Zapewne nie przypuszczał wówczas, że zaledwie rok później będzie słuchać tych dźwięków w towarzystwie samego generała Dąbrowskiego, dowódcy upamiętnionego w słowach tej pieśni. W ten sposób poecie udało się wprowadzić wyraźny motyw muzyczny i znana melodia stała się klamrą kompozycyjną otwierającą i zamykającą akcję utworu. Skoro wiecie już, jak możemy wyobrażać sobie końcowe sceny pana Tadeusza, sięgnijcie po tekst, żeby sprawdzić, w jaki sposób Adam Mickiewicz uchwycił słowami dźwięki słynnego koncertu nad koncertami tak, aby czytelnik mógł je usłyszeć.